Genesis kiti Semtil bu bung 21. Isaac penthu. Pakaiyin ana seisa bang chun Sarah ahung vilin, chule Sarah jah a athusei bang bangin Pakaiyin abolpeh tai. Hijeh chun Sarah in nao ahin vomin Abraham chu atehset nungin Pathen in ajah a ateppeh phat don tah chun chapa khat ahin peh tan ahi. Sarah in ahin hinpeh achapa chu Abraham in amin Isaac asah tai. Pathen thupeh dungjuiyin achapa Isaac chu ni get alhin ni in Abraham in achep atanpeh in ahi. Achapa Isaac ahung pen chun Abraham kum 100 ana lhing tai. Sarah chun, Pathen in anuinui dinga eibol ahitan, ajaphachan in jong einuihu dingu ahi, atin. Chule aman Sarah hin cha le nao noi hin chepsah inte tin, koipen in Abraham koma ana sei ngam dem ong. Ahinlah keiman atehset nungin chapa khat kahin peh tan e, ati. Hagar le Ishmael kisolmang. Naosen chu ahung khandoh a, noichep aban phat in Abraham in Isaac noichep ahai nin golvah guntah in abolpeh e. Hichun Sarah in jong achapa Isaac chu Egypt mi Hagar in Abraham ahinpeh achapa chutoh akichep khom amudoh tai. Hijeh chun amanun Abraham jah a, hiche soh numeinu khu achapa toh nodoh tha tan. Ajeh chu hiche soh numeinu chapa hin kei chapa toh goulu khom thei ponte, ati. Achapa chungchang thudol ahijeh in athil umdan chu Abraham dingin thohnom aum hih beh jeng e. Ahivang chun Pathen in Abraham jah a, hiche gollhang khu le nasohnu thudol a chun lunghimo hih in, Sarah in naseipeh chu bol jengin, ajeh chu Isaac a kona nangma chilhah kisem ding ahibouve. Nasunga peng ahijeh in sohnu chapa a konin nam khat hin semdoh nange, ati. Hijeh chun Abraham jingpi tah in athouvin, changlhah alan, twipai a twi akhumin, Hagar chu apen, alengkou a akhaipeh in, anao pumin amanu chu asolmang tai. Amanu achen Beersheba gamthip noiya avah lele. Twipai a twi abei phat in amanun anao Ishmael chu hampa nang noiya alehlut in, ama ache pai in, amapa agalmuna don khat gamla thim tah thalpi kapphahna khopset khat ahin agatou tai. Ijeh inem itile amanun, nao thi ding chu kave ngampoi, atin, hitia chu chapangpa gal lang dona agatou a ahile, nao chu ha penpen in ahung pengin akap tai. Chuphat in Pathen in chapangpa kagin chu ajan. Chule vana konin Pathen vantil in Hagar ahin kouvin ajah a, ipi dinga chuti nahim Hagar? Kicha hih in, ajeh chu Pathen in chapangpa chu aumna kona ahung kagin aja tai. Dingdoh inlang nao khu gakidop loijin, nakhut in kipomchah jon. Ijeh inem itile keiman ama khu nam lentah kahisah ding ahi, ati. Chujouvin Pathen chun Hagar mit teni ahasah in ahile, amanun twikhuh khat amudoh tai. Amanu jong achen twipai in twi agathal demin nao chu agadonsah tai. Pathen in chapangpa chu akivoppi in, ama jong ahung khangdoh tan, gamthip noi jenga achengin, thalpi kapin ahung them lheh jengin ahi. Paran gamthip noiya ana chengin, anun Egypt gama ama ji dingin numei khat agapuipeh in ahi. Abraham le Abimelech kah a kitepna. Hiche lai chun Abimelech le asepai lamkaipa Phikol chun Abraham jah a hitin asei lhon e, nang hi nathilbolna chana Pathen in nakivoppi jinge. Hijeh chun tun keiman hepi tah a kabolna bang banga hi nangin jong neibol a, nahung khopemna gamsung jong hi nabol a, kei jong jouva neibol louna ding le kasung pengte jong kasun kalhah ho jong jouva nabol louna dingin kahenga hin Pathen a kihahsel temin, ati. Abraham in, kihahsel nange, ati. Hichun Abimelech sohten twikhuh khat alahpeh jeh u chun Abraham in Abimelech chunga phunna anei in ahile, Abimelech chun, koiham hitobang thilbol a chu ken bon kahepoi, nangin la neiseipeh pon, tuni geiya hi hiche thu chu kajah khah lou lai ahibouve, ati. Chuin Abraham chun kelngoi khat le bongchal khat agakaijin, ani gel chun Abimelech apen, chuin amanin ani lhona dingin kitepna khat asemdoh lhon tai. Abraham chun kelngoi hon lah a konin kelngoipi sagi atumbeh in agahoidoh in ahile, Abimelech in jong Abraham jah a, ipi bolna kelngoipi sagi jen khu atumbeh a nagahoi khen ham, atin adong tai. Aman hiche twikhuh keima kilaisa ahi tia ahetoh a, neipanpehna dinga hiche kelngoipi sagi hi kakhut a nakisan ding ahi, ati. Hiche jeh a chu hiche lai mun chu Beersheba kisah ahi e. Ijeh inem itile hikoma chu amani ani gel lhon dinga kihahselna khat seh a kihahsel cheh ahi lhon e. Hitichun amanin Beersheba muna kitepna khat ana sem lhon tai. Abimelech le asepai lamkaipa Phikol jong chu akipatdoh lhonin Philistine gam langa akile kit lhon tan ahi. Abraham in Beersheba a chun chahthing khat aphunin, aphung laitah a chun Pakai tonsot Pathen minin ataove. Philistine te gamsunga chun Abraham ana khopem sot lheh jengin ahi. Bung 22na. Isaac kilhaina aneina dinga Abraham thu kipe. Thil hijatpi akichai nung hin Pakai Pathen in Abraham apatepin ajah a, Abraham, atile aman jong, hikoma kaume, ati. Aman, nangailut tah nachapa changkhat seh Isaac chu puiyin lang, Moria gam a chen, keiman kahin kopeh ding molsang khat penpen chunga khun ama chu pumgo thilto dingin gatoh tan, ati. Chuti ahile tin Abraham jingpi tah in athouvin, asangan akigonin chule gollhang ho mi ni akipuiyin, achapa Isaac apuiyin, pumgo thilto govamna dingin thinglom egoisan akipuiyin, akipatdoh in, Pathen in aseipehna mun chu ajon tai. Ni thum jen lam ajot jouvin Abraham akhodah in ahile, ajotna mun chu gamla thim tah in amu nalaiye. Hichun Abraham in jong gollhang teni jah a, hikoma hin sangan hitoh ana um tauvin, kei le boipu hilam gei khun gache lhon ingting, gatao lhon ing kating, chujou tengle nangho henga hung kile kit lhon tange, atin. Abraham in pumgo thilto govamna ding thinglom chu achapa Isaac chu alengkouvin aputsah in, aman akhut in mei le chemcha akichoiyin, hitichun ani tah lhon chun akijot lhon tai. Chuin Isaac in apa Abraham jah a, Hepa, atile aman jong, Hoiyo kacha, ati. Aman, Vete, mei le thinglom lah aumtan, pumgo thilto kelngoi ho bah hoiya ham, atile Abraham in jong, Kachapa, pumgo thilto a pang ding chu Pathen in ama chamin hin kigel nante, atipeh e. Hitichun akijot lhonin ahi. Pathen in aseipehna mun ahung lhun lhon phatnin Abraham chun maicham khat asemin, thinglom chu agolgol chan ajamin, chuin achapa Isaac chu asomin, maicham chunga chun alupsah tai. Abraham chun achapa thana dingin akhut alhangin chemcha chu agah lama ahile, vana konin Pakai vantil in ahin kouvin, Abraham, Abraham, ahin tin. Chuphatnin aman, Hikoma kaume, ati. Ama chun, Chapangpa chunga chu nakhut nalha lou hel ding, imacha jong nalo lou ding ahi. Ijeh inem itile Pathen nagin jeh in nangman nachapa jeng jong keima thapeh dingin nakhut kihpoi, ti tun kichen tah in kahedoh tai, ati. Chuin Abraham akhodah in avet le, vetan, anung langa kelngoi chal khat akitenin hampa nangtom lah a ana kihenin ahi. Hichun Abraham jong achen, kelngoi chal chu agakaiyin, achapa khel chun pumgo thilton atoiyin ahi. Abraham in hiche lai mun chu amin Pakaiyin thilto akingaitona ding mun asah in, hijeh chun tunin jong molvuma Pakaiyin thilto ding akingaitona mun tin akisei tai. Pakai vantil chun ani veinan vana konin Abraham ahin kouvin, Keima katahsa tah a kihahsel kahitai. Hitobang thil hi nabol ngam jenga, nachapa changkhat seh chunga jong khut kih louva napan jeng phatnin, tin Pakaiyin aseiyin, Keiman nangma phatthei kaboh mongmonga, nachilhah jong hapunpuna kapunsah a, vana ahsi jat, twikhanglen panga nel di jat kaphahsah ding, chule nason nachilhah jong chun amelmate kelkot phung ahin toupha ding ahi. Chule nangman kathusei nangai jeh a leiset namtin vaipi hi nason nachilhah vanga phatthei hung kiboh ding ahiuve, ati. Hichun Abraham jong gollhang teni henga ahung kile kit in, chule amani jong akipatdoh lhonin akilhonkhom cheh uvin Beersheba ahin jon tauve. Hitichun Abraham jong Beersheba a acheng den tai. Nahor chilhah ho. Thilsoh hicheng hi akichai phatnin Abraham henga thu ahung kiseiyin hitin akiti: Ven, Milkah jong khun nasopipa Nahor cha le nao ahin peh tai. Apeng masapen Uz ahin, anaopa Buz ahin, Aram hingpa Kemuel ahin, Chesed ahin, Hazo ahin, Pildas ahin, Jidlaph ahin, chule Bethuel ahiuve, ati. Bethuel chun Rebekah ahinge. Abraham sopipa Nahor chun Milkah cha hicheng get hi ana hin peh e. Hicheng valin jong athaikemnu amin Reumah akitinu jong chun Tebah toh, Gaham toh, Tahas toh, chule Maakah ana hinge. Bung 23na. Sarah thi Abraham in leiset lhanmun dia achoh. Sarah hin kumkho saodan chu abonchan kum 127 alhinge. Chujouvin Canaan gamsunga Kiriath Arba Hebron kiti khoa chun Sarah athin, Abraham chu Sarah op ding le akap dingin ahunge. Chuin a-angsunga amithi long phunga konin Abraham akipatdoh in, Hit miho jah in hitin aseiye, Keima nangho lah a khopem kahin, nangho lah a lhanmuna kanei ding khat neipeuvin, hitichun kamithi long kakoma konin kivuidoh ing kate, atile, Hit mihon Abraham chu adonbut uvin ajah a hitin aseiuve, Kapu, kathusei u ngaiyin, nangma Pathen lengchapa banga keiho lah a uma, keiho lhankhuh aphapen khat a khun nathilong chu vui jengin, kalah uva mihem khatcha jong hi alhankhuh na-itpeh a, nathilong navuisah lou ding aumpoi, atiuve. Chuphatnin Abraham adingdoh in, agamsung mite Hit miho chu salam bol dingin abohkhup tai. Hichea chun amaho toh akihouvin hitin aseiye, Nangho tah in kakoma kona kathilong vuidoh ding lung nahom thei uva ahile, kathusei ngai uvin lang, chule Zohar chapa Ephron henga neithumpeh uvin. Agamgi china um Machpelah song lhan keu khu eipeh thei a ahile, ken jong lhanmuna kaman jing dingin nangho umpet tah hin aman lhingset in peng kate, ati. Ephron chu Hit miho lah a atoupet ana hin, hijeh chun Hit mipa Ephron chun Abraham adonbut in, Hit miho le ama khopi kelkot phunga hung kikhom chengse jah dingin hitin aseiye, Ahipoi kapu, kathusei ngaiyin, keiman agam jong kapen, agamsunga song lhan keu jong khu kapen. Hiche hi kamite mitmu tah a kapehdoh mongmong ahitai. Nathilong chu kivui jengin, ati. Chuin Abraham chun agam mite angsunga salam bol dingin abohkhup tai. Chule agam mite jah tah in Ephron jah a hitin aseiye, Pha nasah lou ham kasei chu ngaijon lang, agam man chu sum napeng teng nangin jong keia konin kilah mongmong in lang, chutengle hikoma khun keiman kathilong kivui nange, atile Ephron chun Abraham adonbut in ajah a hitin aseiyin, Kapu, kasei ngaiyin, leimun dangka sekel 400 man bep chu kei le nang kah a ipi tah api ham, nathilong chu kivui jengin, ati. Abraham in jong Ephron thusei chu angaiyin, chule amapan Hit miho jahchang tah a jong aseidoh jat dangka sekel 400 chu kiveiho chena toh kitoh in Abraham in Ephron dingin aleptoh peh in atedoh peh tai. Hiti hin Mamre nisolam Machpelah muna Ephron leimun chu aleimun ahin, alei laiya song lhan keu chu ahin, alei laiya keh thingphung jouse ahin, agamgi chin kimvela keh chengse ahin, abonchan akilheh khen in, Hit mite mitmu changtah le amapa khopi kelkot phunga hung kikhom chengse mitmu in, gou thila anei dingin Abraham achang tai. Achuti kichai phat in Abraham in jong ajinu Sarah chu Mamre nisolam Canaan gamsunga Hebron kiti Machpelah leilaiya song lhan keu sunga chun avui tai. Aleimun le aleilaiya song lhan keu chu Hit miten alhanmun dingin Abraham achansah tauve. Bung 24. Isaac ji ding kipui. Abraham chu ateh lheh jeng tan, anikho jong atama tam alhing tai. Pakaiyin Abraham chu imalam jousea phatthei aboh soh keiye. Chuin Abraham in athil nei jouse chunga thu neiya akoi, a insunga a upa pen asohpa jah a chun, Ka taigui noi laitah a hin nakhut hin koi temin, chutengle keiman Pakai van Pathen le Pathen koma nakihahselsah ing kating, kachenkhompi Canaan mite chanute lah a kona kachapa ji ding nahin puipeh theilou hel ding ahi. Ijeh inem itile keiman gamsunga ka inkote lah a nache a, kachapa Isaac ji ding nagapuipeh ding ahi, ati. Sohpan ajah a, Ijemtin numeinu chun, hiche gama hunga kanung hin jui ding da tale, nachapa hi nahung phondohna gama khu kanung puina ana ding ham, ati. Hichun Abraham in amapa jah a, Kicheh thei in, achuti loule kachapa hi kholama lepui jeng khat in nate. Pakai van Pathen, kapa insung le kapenna gama kona eihin puidoh pan, kahenga thu aseiyin, kakoma akihahsel in hitin aseiye, Keiman hiche gam hi nachilhahte kapeh ding ahi, ati. Ama chun avantil nalamkaisah intin, hilama khu kachapa ji ding napui ding ahi. Ahin numeinun nangma nung ahin jui nom louva ahivangle, hiche kahahselna kona hi a-ongtholna hitai. Kachapa vang kholama nalepui theilou hel ding ahi, atipeh e. Chuphat in sohpan apu Abraham taigui noi laitah a akhut akoiyin, ama koma hiche thudol hin akihahsel tai. Chujouvin sohpan apu sangongsao 10 akigon in, apua konin thil phalailai jat namkim akilah in akipatdoh tai. Hitichun akipatdoh in Mesopotamia gama Nahor khopi ajon tai. Aman jong khopi pama twikhuh phunga chun nilhah lam numei ho twithal ahung phatdon a khun asangongsao ho chu ana bohsah in ahi. Chuin aman, O Pakai, kapu Abraham Pathen, tunia neipilhinsah nadingin na-angsunga kataove. Kapu Abraham dingin khoto nahin neiyin, vetan keima twikhuh phunga hin kadingin, chule akhopi sunga miho chanute twithal dingin ahung uve. Lungset tah in natwibel neihin lip temin, doning kate, katia. Donin keiman nasangongsao ho jong khu twi penge, tia asei penpen nu chu, hiche nungah nu chu nangman nasoh Isak dinga nalhendoh hijeng hen, chule hichea chu nangman kapu dingin khotona nanei e ti kahet ding ahi, ati. Aman athusei ding aboncha aseisoh masangin vetan Abraham sopipa Nahor jinu Milkah chapa Bethuel chanu Rebekah chun alengkouva twibel ahin kipunin ahungdoh pai jeng tai. Nungah nu chu nungah thahcha vetnom nom melhoi khat ahin, chule pasal toh jong kitimatna neikhalou hel lai ahi. Amanu chu twikhuh sunga achelut in, atwibel dimset in twi agakithal in, chujouvin ahung kaldoh tai. Hichun sohpa chu amanu henga alhailut in, lungset tah in natwibel a twi chu themkhat neihin lip inlang, neidonsah temin, atile, amanun jong, hung don o, hung don o, kapu, atin. Atwibel chu akhut in aloikonpeh loi jengin amapa chu adonsah tai. Amapa adonsah jou phat in amanun, nasangongsao ho dingin jong khu adon chim kahseuvin twi gathalpeh nange, ati. Hitichun akikin noloiyin atwibel chu gancha twi kong sunga alhailha in, twikhuh lama chun twithal dingin alhaijel kit in, amapa sangongsao ho abonchauvin twi athalpeh sohkei in ahi. Chuphat in mipan jong akholjin lona pen chu Pakaiyin alolhinsah ding khat hitam hilouham tin, photchen ding gon amanu umchan chu thipbeh chan aveve jengin ahi. Sangongsao ten twi adonsoh phat uvin amapan jong sana bilba sekel keh khat gih a gih le amanun akhut tenia akibu ding sana chaokol ni sekel 10 gih a gih aladoh in, chule koipen chanu nahim lungset tah in kajah a kiseidoh temin, chule keiho chengse lhunna ding hin napa in a chun mun ong thei intem, tin adong tai. Amanun jong amapa jah a, keima Nahor jinu Milkah chapa Bethuel chanu kahiye, atin. Chujongle amapa jah a chun, keihon changpol le gancha an neh tampi kanei uvin, chule gihna ding jong mun kanei nauve, ati. Hichun amipa jong chu akunin Pakai chibai aboh in, chule asei tai. Pakai kapu Abraham Pathen, kapu dinga amihepi le akitahna sumil loupa chu nunnom jing hen. Keima hiche lampia hin kapu sopipa in a eipuilut tai, ati. Hichun nungahnu jong alhaijel in hiche thilsoh ho chu anu insung mite jah a agaseipeh tai. Hiche pet chun Rebekah in sopi pasal khat aneiyin amin Laban akiti. Hiche Laban chu khopama twikhuh phunga mipa henga chun alhaijel in ahi. Aman anaonu chaokol teni le abilba amu a, chule anaonu Rebekah in mipa chun hiti hin thu aseiye ti ajahdoh phat a hiche mipa henga chu che a ahi. Vetan mipa chu twikhuh phunga chun asangongsao ho koma ana ding jinge. Chuphat in aman, hung jengin, Pakaiya phattheiboh chang nahi, ipi dinga khopama nadin din ham? Keiman in mun jong kathet ngempeh a, chule sangongsao ho dingin jong mun gonsan kakoipeh tai, ahung ti. Hitichun Abraham sohpa chu insunga ahung lut in, Laban in jong sangongsao-te chu asut lhalha in, sangongsao-te neh dingin changpol le gancha an neh chengse chutoh chule ama le ahung kilhonpi ho kengphang silna dingin twi toh apen ahi. Chuin amapa angsunga ankong aluipeh in ahile, aman jong, kahung kholjinna thudol kaseidoh masangin an nepong kate, ati. Aman jong, seiyin, seiyin, atin ahi. Hijeh chun aman jong, keima Abraham sohpa kahi, Pakaiyin kapu chu kidang tah in phatthei aboh in, ama ahao lheh tai. Kelngoi hon aneisah in, ganchate ahin, dangka le sana ahin, soh pasal le soh numei ahiuvin, sangongsao ho le sangan ho ahin, ape soh kei tai. Chule kapu jinu Sarah chun ateh nungin kapu chu chapa khat ahin pe in, hichepa hi aman jong agou jouse jong ape tai. Kapun eikihahselsah in, kachapa ji ding hi kachenna Canaan gam a Canaan mite chanu ho nahin jonpeh thei louhel ding ahi. Kapa inkote heng kaphunggolpi lah a nache a, kachapa ji ding nagapui joh ding ahi, tin asei e. Ken jong kapu jah a, ijemtin anumeinu chun kanung hin jui tahih lela kati le aman kajah a, a-angsung lhachah louva kalhat le jingna Pakai chun avantil nangma toh nakilhonsah intin, nakholjin hi apilhinsah tei ding, nangin chutia chu kachapa ji ding hi kaphunggol ho kapa inkote lah a kona nahin puidoh tei ding ahinai. Ahin ka inkote henga nache a, amahon numei napeh louva ahivangle, hiche kahahselna hin nakan lou ding, keiman kahahselna a kona hi a-ongdoh ding nahitai, atin. Tunia twikhuh kahung geiyin ken jong, O Pakai, kapu Abraham Pathen, nangman kakholjinna kalamjotna hi napilhinsah dinga ahile, vetan, keima twikhuh panga kadinge. Twithal a hung nungah jah a lungset tah in natwibel neihin lip temin, twi themkhat doning kate, kati a, kajah a, donin, keiman nasangongsao ho jong khu twi penge, tia seipenpen nu chu, hiche numeinu chu Pakaiyin kapu chapa dinga alhendoh hijeng hen katin, kalungthim sunga kathusei chu kasei soh masangin, vetan, Rebekah hin alengkouva atwibel ahin kipunin ahungdoh pai jen tai. Chuin amanu twikhuh a agakumlhan twi agathal tai. Hichun ken jong ajah a, lungset tah in twi neidonsah temo katile aman jong kinloi tah in atwibel chu alengkouva konin ahin heilhan, hung donin, keiman nasangongsao ho jong twi donsah inge, atin. Hijeh chun keiman twi chu kadonin, chule aman sangongsao ho jong twi adonsah cheh in ahi. Hichun ken jong amanu jah a, koi pentah chanu nahim, tia kadoh le aman, Milkah chun Nahor ana hinpeh Bethuel kitipa chanu chu kahi, atin. Hijeh chun keiman anahbenga sumkol kakhaipeh in, abante nia chaokol kabupeh tai. Chujouvin kakonin Pakai chibai kaboh in, chule kapu chapa jinu puithei dinga a-inkote henga lamjang keiya eihin puilhung Pakai chu kathangvah in ahi. Hijeh chun tun hepi tah le kitah tah a kapu chu nabol ding jongle neiseipeh inlang, nabol lou ding jongle neiseipeh jengin, chutengle kijet hei ding hihen lang, kivei hei ding hijongle kakihei thei ding ahi, ati. Chuphat in Laban le Bethuel in jong adonbut in hitin asei lhon e, hiche thilsoh hi ahile Pakai a kona hibouva chu la em? Keiman nang koma ase aphai iti kati thei lhon ding ham? Ven, Rebekah jong namasanga aum nai, kipuiyin lang che jengin, Pakaiyin aseidoh bang chun hichenu hi napu chapa jinu hisah jengin, ati lhon tai. Abraham sohpan amani thusei ajah phat chun tola abohkhum in Pakai chibai aboh tai. Chujongle sohpa chun dangka le sana kijepna thil manlu le ponsil aladoh in Rebekah chu apen, asopipa le anu jong kijepna thil manlu tahtah apen ahi. Chujouvin mipa le alhonpi chengsen an aneuvin twi adon uvin agehkhovah tauve. Jingkah jingpi tah a akithodoh phat uvin aman jong, kapu henga neile sol tan, tin athum e. Ahin amanu sopipa le anun, boinu khu keiho koma ni chomkhat beh, ni 10 tobang beh neichonsah tadin lang, chujoule chenan nate, ati lhonin ahi. Ahivangin amapan ajah lhon a, neilho chon chon lhon hih beh in, ajeh chu Pakaiyin bon kalamjot apilhinsah ngal ahitah a ahile, neisol lhonin, kei jong kapu kom jon tang kate, ati. Hichun amanin jong anungah nu kou lhonin ting, ama kamsung dong lhon tadih inge, atin asei lhonin, hijeh chun Rebekah akou lhonin ajah a, hichepa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le, aman jong che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu u Rebekah le ajen Leah pangnu chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu u, mihem asang asang 10 hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin, sangongsao ho chunga chun atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuijin achetai. Isak chu Beer-lahai-roi a agachen, ahungin Negeb gamsunga ana chenge. Chuin Isak chu nilhah in tollhanga lung ngaito gun dingin apotdoh in, agadadoh a avet le, sangongsaote ahung kijot chu amutai. Rebekah jong chu akhodah in ahile Isaac chu amun, hijeh chun sangongsao chunga konin ahung kumlhan, chule sohpa jah a chun, Gal langa eiho lamto dinga tollhanga hungpa khu hoi koi ham, atile sohpan jong, Kapu chu ahi, ati. Hichun amanun jong pon lukhuh akilah in akikhuh tai. Sohpan thilsoh chu abonchan abol bang bangin Isaac aseipeh sohkei in ahi. Chuin Isaac in amanu chu aponbuh sunga akipuilut in, hitichun Rebekah chu akichenpi in, amanu jong amapa dingin ajinu ahidoh tai. Chule Isaac in jong Rebekah chu alungset lheh in ahi. Hiti hin Isaac chu anun adalhah lunghel a konin alungmong lheh tan ahi. Bung 25. Keturah guiya peng Abraham chilhah ho. Abraham in ji khat anei be kit in, hichenu chu amin Keturah ahi. Amanu hin Zimran le Joksan toh, Medan toh, Midian toh, Ishbak toh, chule Suah ahin pen ahi. Joksan chun Sheba le Dedan ahinge. Dedan chapate chu Assurim toh, Letushim toh, Leumim ahiuve. Midian chapate chu Ephah ahin, Epher ahin, Hanok ahin, Abida ahin, chule Eldah ahi. Hicheng hi abonchauva Keturah chapate, tupate ahi cheh uve. Abraham in anei abonchan Isaac apen, athaikem ho chapate vang chu thilpeh phabep bep apen, ahinlai sungin abonchauvin achapa Isaac koma konin aki-inchonsah sohkei in, nisolam, solam gamsunga asol tai. Abraham thi akivui. Abraham ahinkho akum abon bonin kum 175 alhingin, chujouvin Abraham chu ahin kumkho lhingset ahin tehse pu mong mong ahi phatnin athin, ama amite toh akivui tha tai. Achapate ni Isaac le Ishmael in ama chu Machpelah a songlhan keuva chun avui lhon tai. Hiche hi Mamre nisolama Hit mi Zohar chapa Ephron leimun chu ahin, Abraham in Hit mite a kona ana chohdoh leimun chu ahi. Hikoma chun Abraham jong ajinu Sarah toh akivui than, Abraham thi nungin Pathen in achapa Isaac chu phatthei aboh in, Isaac jong Pathen mit a kimu a hindohna twikhoh a chun acheng tai. Ishmael chilhah ho. Hichengse hi Sarah sohnu Hagar in Abraham ana hinpeh Abraham chapa Ishmael chilhahte ahiuve. Ishmael chapate min chu apen dungjuiuva kiminvo ahin hicheng hi ahiuve. Nebaioth chu Ishmael chapa apeng masapen ahin, chuin Kedar ahin, Adbeel ahin, Mibsam ahin, Mishma ahin, Duma ahin, Massa ahin, Hadad ahin, Tema ahin, Jetur ahin, Naphish ahin, chule Kedemah ahi. Hicheng chu Ishmael chapate ahiuvin, aminu jong akisei cheng chu ahi. Akhosona akisima, angahmun dungjuiuva akilah le aphungkhaijin haosa chapa cheh 12 alhing uve. Ishmael hin nikho akum jat abonchan kum 137 alhingin, ahaitanin chuin athitai. Ama jong aphunggol mite lah a akivui thatai. Amaho Havilah a pat Shur changei, Assyria gam jotna Egypt gam toh kigaldot laiya chun acheng uvin, amavang chu asopi jouse masanga akidoupi gunsetnin ana um jinge. Esau le Jacob pen thusim. Abraham chapa Isaac khanggui hiti hi ahi. Abraham in Isaac ahingin, chuin Isaac chu akum kum 40 alhinin, ajinu Rebekah Padan Aram gama Aramea mi Bethuel chanu Aramea mi Laban sopinu chu akipuiyin ahi. Ajinu achena cha neilouva aum phatnin Isaac jong Pakai henga ataovin ahile, Pakaiyin ataona sangin ajinu Rebekah chun nao avop tai. Asunga naosen teni chu ahung kisaito ji lhonin ahile, amanun jong, ahiti jing dinga ahile, hichepi hi iti kadou ding hitam atin, Pakai dongtoh dingin achetai. Pakaiyin amanu jah a, nanaobu sunga nampi ni aumin, nasunga peng chu vaipi ni hung kiso ding ahi. Khatpa chu khatjohpa sangin hung hatjo intin, aupan anaopa lhachana ahin tohpeh ding ahi, atipeh e. Amanu anaoso phat nikho alhina ana vah phatnin vetan, anaobu sunga asuhkop ucha ana um lhon e. Ahung peng lha masapa chu asanin atahsa samul ponmulpi tobanga amul jeh in amahon amin Esau asah tauve. Ama nungin asopipa ahung peng lhan, akhut in Esau khotal jum akoldet kheh jengin ahile, amin Jacob asah tauve. Ajinun amani ahinpeh petnin Isaac kum 60 alhingtai. Esau in upat akijoh mang. Naoteni chu ahung kikhanlhit lhonin ahile, Esau chu mi khutthem sadel hat khat gamnoi mi ahung hikhan, Jacob vang chu mi mong khat ahin, in um mi ahi. Isaac chun asadelsa aneh jing jeh in Esau alungset in, Rebekah vang chun Jacob alungset e. Khatvei chu Jacob in an noi akihon in ahile, Esau jong agamvana konin gilkel tah in ahung lhungin, hijeh chun Esau in Jacob jah a, "Kagil akel lheh jeng e, na an noi hon sanleng lung chu themkhat beh neihopsah tei in," ati. Hijeh a chu amapa min Edom kisah ahi. Hichun Jacob in jong, "Amasan na upat chu neichohsah masat tadin," atile, Esau in jong, "Akel thi pai ding kihita a, hiche upat chu ipi pena pang dinga ka-it dinga nabol ham," ati. Chuin Jacob in, "Kihahsel masa tadin," atile aman jong akoma akihahsel in, chule a upat chu Jacob henga akijohdoh tan ahi. Chuphat in Jacob chun changlhah le abechim hon minsa chu Esau apen, aman jong aneh jou adon jou phat in akipatdoh in ache tai. Hiti hin Esau in a upat chu imacha lou thei in ana geldoh uve. Bung 26. Isaac Gerar le Beersheba a um. Hiche lai chun gamsunga kel ahung lha in, hiche kel lhah chu masang laiya Abraham nikho laiya kel lha masa sanga achom beh ahi e. Hijeh chun Isaac chu Gerar langa Philistine lengpa Abimelech henga ache tai. Chuin ahenga Pakai ahung kilah in hitin asei e, "Egypt langa nache suh thei lou hel ding ahi, keiman chengin katina gamsunga chun chengin. Hiche gamsunga hin khopem tadin, keiman naumpi jing ingting, chule phatthei naboh jing nange. Ijeh inem itile keiman hiche gam hi aboncha nang le nachilhahte kapeh a, napa Abraham koma kakihahselna, kakigahna kamolso tei ding ahi. Keiman nachilhahte hapunpuna kapunsah a, vana ahsi jat kaphahsah ding. Chujongle nachilhahte chu hiche gam aboncha kapeh ding. Chutengle nangma chilhahte jal a leiset namtin vaipi abonchauva phatthei kaboh ding ahiuve. Ajeh chu Abraham kitipa chun kathu ana ngaiyin, keiman kathulhahna ahin, kathupeh ahin, kachondan thu ahin, chule kadan thu ahin, anit soh kei e," ati. Hijeh chun Isaac jong Gerar a acheng den tai. Chuche muna mihon ajinu chu koiham tia adoh phat un aman jong, "Hichenu hi ong, kasopinu hi ahi," atipeh e. Ajeh chu, ajo le hiche muna miho hin, "Rebekah jeh hin keima eitha lou get uvinte," ti ana gel jeh a, "Kajinu ahi," tia seidoh ding kicha ahi e. Ipi jeh inem itile amanu vetvet toh a melhoi ana hi jeh ahi. Chuin Isaac dinga nikho asot tah khuh khuh phat in Philistine lengpa Abimelech chun bangkot a konin agah vesuh in ahile vetan, Isaac in ajinu Rebekah aji bola akinoupi pet amudoh tai. Hijeh chun Abimelech in Isaac akouvin, "Vete, najinu ahibouvin, i atile kasopinu ahibouve tia nasei ham?" atile, Isaac in jong amapa jah a, "Ajo le amanu jeh a hi keiman kathi lo jeng ding khat hitam tia kana sei ahinai," ati. Abimelech in jong, "Ipi dinga hitipia chu neibol u ham? Ilou themkhat in mipi lah a mi khat touvin najinu chu ana luppi kha tale, nangin keiho themmo neichan dingu hita chu la em?" atin ahi. Hichun Abimelech in mipi abonchan thu apesuh keiyin hitin asei e, "Hiche mipa hihen, ajinu khu hijongle, ahinkho lo penpen chun thina achan lou hel ding ahi," ati. Hiche kum chun Isaac in chuche gama muchi akitun ahile, ajat 100 jena tamjon akiat e. Hitichun Pakaiyin ama phatthei ana boh in, chua konin Isaac chu ahung haodoh tan, ha hao hao a ahao khong geiyin anei be cheh, anei be cheh jengin ahi. Hitobang chun kelngoi hon jong, bong hon jong, sohte jong ahao lheh jeng phat in, Philistine miten athangsetpi tauve. Chujongle apa Abraham hin laiya apa sohten twikhuh ana laisau chu abonchan Philistine ten ahuhbing uvin, leiset avuh dimpeh tauvin ahi. Chule Abimelech jong chun Isaac jah a, "Kakom uva konin chedoh tan, ajeh chu nangma keiho sangin nathalhing jotai," tin aseipeh in ahi. Chuphat in Isaac chu chukoma konin achen, Gerar phaicham a ngahmun asemin, hikoma chun acheng tai. Apa Abraham hin laiya ana khutsa twikhuh ho chu Isaac hin akile khut kit in ahi. Ajeh chu Abraham thi nunga Philistine miten avuh dim gam u ahitai. Abonchan apan ana minvona amin chun athah in aminvo soh kei kit in ahi. Isaac sohten phaicham laiya chu twikhuh khat alai uva ahile, twi samphong khat alaidoh tauve. Hichun Gerar gama gancha ching hon Isaac gancha ching ho chu akinahpi uvin, "Hiche twi hi keiho a ahibouve," atiuvin. Hijeh chun hiche twikhuh chu amin Esek akisah tai. Ipi jeh inem itile, amahon Isaac akinahpi jeh u ahiye. Chujouvin amahon twikhuh achom khat alai kit uvin ahile, hiche chungchanga jong chun akinah lo kit tauve. Hijeh chun hiche jong chu amin Sitnah asah kit uve. Chuin chukoma kona chun akichon kit uvin twikhuh chom beh khat alai uva ahile, hiche chungchang vang chun akinahpi tapouve. Hijeh chun aman amin Rehoboth asah in hitin aseiye, Tun vang Pakaiyin eiho dingin mun eihonpeh tauve. Chule agamsunga hi eiho jong cha le naovin pungjal tau hite, ati. Hichea kon chun Beersheba ajon tauvin ahile, hiche jan lele chun ahenga Pakai ahung kilah in, Keima napa Abraham Pathen chu kahi, nakichat louhel ding ahiye. Ajeh chu keiman nangma kaumpi jingin, chule kalhacha Abraham jala nangma phatthei kaboh a, nachilhahte kapunsah cheh cheh ding ahi, ati. Aman jong hikoma chun maicham khat asemin, Pakai minin ataovin. Chule hikom lele a chun aponbuh jong akison tai. Hilaitah chun Isaac sohten twikhuh khat akhot uve. Isaac le Abimelech pankhom. Abimelech jong Gerar a panin athumoppa Ahuzat le asepai lamkaipa Phikol toh Isaac henga agache. Isaac in amaho jah a chun, Ipi dinga kahenga hung nahiuvam? Neivet dauva, nakom uva kona neisolmang u hitalou ham? Anatile, amahon jong, Pakaiyin nangma naumpi ti hi keihon kamuchen mongmong tauve. Hijeh a chu keihon ikah uva kigahna khat aum tei ding kadei uvin. Chule nang toh kitepna khat kasem nom uve. Keihon nangma bol jong bolse louva, imacha lo louva, thilpha kabolpeh uva, lungmonga kasoldoh bangbang uva, nangin jong keiho neibolset louna ding uvin, nangma hi tua Pakai phattheiboh nahi ahitai, ahung tiuve. Chuphatnin aman golvah abolpeh in, aneuvin adon uvin ahi. Jingkah jingpi tah in akithouvun, khat khat in agolpa khat khat toh akihahsel cheh uvin ahi. Chuin Isaac chun amaho agamlang uva agasoldoh in, amaho jong akoma konin lungmongin achedoh tauve. Hiche nikho chun Isaac sohte ahenga ahung uvin, atwikhuh khot thudol u ahung seipeh uvin ajah a, Keihon twikhuh kakhotdoh tauve, tin asei uve. Aman hichu Sheba asah tai. Hijeh a chu hiche khopi chu tuni geiya amin Beersheba kiti hi ahi. Esau chu kum 40 alhin phatnin Hit mi Beri chanu Judith le Hit mi mama Elon chanu Basemath chu ji in akipuiye. Ahin amani chun Isaac le Rebekah hinkho abol hesoh lheh jeng lhonin ahi. Bung 27na, Jacob in Isaac phatthei aboh akisan. Isaac atehsetna amit tenin kho amu theilou phatnin achapa lenjo Esau chu akouvin ajah a, Kachapa, atile aman jong, Hoijo, ahin ti. Chuin aman, Ven, keima kateh lheh tan, itih ni pena kathi ding ham jong kahe tapoi. Hijeh chun tun namanchah ho, nalivathei le nathalpi kigon inlang, gamlah a chen lang, kei dingin sa gadel tan. Chutengle kathi masanga nangma phatthei kaboh theina dinga kaneh dingin, keima dulam tah in althet in neihin honpeh temin lang, neihin doppeh in, ati. Isaac chun achapa Esau jah a thu asei phetnin Rebekah in jong ana ngailhi jingin ahi. Esau gamlah a sa gadel a hinpu dinga achedoh phatnin Rebekah chun achapa Jacob jah a hitin aseiye, Ven, keiman na upa Esau jah a napa thusei kajan hitin, ati. Sa neigadelpeh inlang, chutengle althet in neihin honpeh in, keiman neng kating, kathi masanga Pakai angsunga phatthei naboh inge, ati. Hijeh chun tun keiman kaseipeh got thu hi ngaiphan kachapa. Kelngoi hon lah khun chen lang, anou ni ahoi tah cheh, alah a kona khun kahenga hin kaiyin, keiman ani lhon chun napan adulam tah in althet in honpeh ing katin. Chuteng nangman napa gapen natin, aman aneh a athi masanga phatthei naboh theina dingin, ati. Chuphatnin Jacob chun anu Rebekah jah a, Veteh, ka upa Esau atimul mihem hi a, kei lah timul bei mihem kahin. Ijemtin kapan eihin jul le tale, ama daithanga kabah ding ahitan, phatthei boh malah a keiman kachunga gaosapna kakiloikhum jeng ding joh ahibouve, ati. Ahinlah anun ajah a, Kachapa, nangma nagaosapna chu kei chunga lhung nante, kathusei hi ngaipopouvin, chen lang kahenga hin kailoin, tin aseitai. Hicheh chun ama achen, agamanin, chule anu henga ahin kailut tai. Chuin anun jong apa dulam tah in althet in ahonpeh tai. Chuin Rebekah chun achapa alenjo Esau von aphalai cheh insunga ama koma um chu alan, achapa neojo Jacob chu avonpeh in. Chule kelngoi nou teni vun chu akhut teni le angong mul beilai chu atomnan, chuin sa althetna ahon le changlhah chu achapa Jacob khut a aluiyin ahi. Hitichun Jacob apa henga agalut in, Hepa, agati le aman jong, Hoi o, koi nahim kachapa, ahin ti. Hichun Jacob in apa jah a, Keima nachapa apeng masapa Esau chu kahi. Nangin neihil bangbang chun kahin bol tai, lungset tah in hung toudoh inlang, hiche jeh a hi phatthei neiboh theina dingin kasapohsah hi hung netan, ati. Hichun Isaac in achapa jah a, Katei, hichepi chu mangang tah in nagavaidoh loi jeng in e kachapa, ati. Aman jong, Pakai na Pathen chun eitokhahsah jeh ahi a chu, ati. Chuin Isaac chun Jacob henga, Hung nailut temin kachapa, nangma hi kachapa Esau nahi mongmong hinam, nahilou ham, najul le tem inge, atitai. Hijeh chun Jacob in apa Isaac anailut in ahile aman jong ama ahin jul len, a-oso hi la Jacob oso ahin, akhut teni hi la Esau khut teni ahi ngal kit e, atin ahi. Akhut teni aupa Esau khut teni banga amul jeh a chu ahetdoh theilou ahitai. Hitichun aman Jacob joh chu phatthei aboh in, Nang kitipa hi kachapa Esau nahi mongmong hinam, atile aman jong, Kahi nai, ati. Chuphat in aman, Kahenga hin dom nai temin, kahaihai petna hi nangma phatthei kaboh theina dingin kachapa salhutsa chu neng kate, atin. Chuin ahin doppeh phat in anen, chule lengpi tui jong ahin doppeh in ahile Isaac chun adon tai. Hichun apa Isaac chun ajah a, Eihin nailut inlang, neihin chom in kachapa, atile Jacob in jong ama chu anailut in achop tai. Chuin akivonna ho gimnam chu ana lele in phatthei aboh in asei e, Vetan, kachapa gimnam hi Pakai phatthei bohsa gamlah gimvui abang e. Pathen in vana konin daitui nape jing hen, leiset a leichang phalai chansah jing hen. Mitin in nangma kin bol hen lang, namtin vaipi nahenga kon cheh hen. Nasopite chunga athunei pen in pang in lang, nanu sung kon pasal jouse nahenga kon cheh u hen. Koi hile nang gaosap chan chu gaosap chang hen lang, nangma phatthei naboh chan chu phatthei boh chang hen, ati. Isaac chun Jacob phatthei aboh chai chai in, Jacob jong apa Isaac angsunga konin agapotdoh man nana in ahile, aupa Esau chu agamlenna a konin ahung lut pai jen tan ahi. Aman jong neh ding sa althet in ahonpeh in, apa henga ahin dop lutpeh in, apa jah a, Hepa, hung kithou in lang, nahaihai petna phatthei neibohna dingin nachapa thasa hi hung ne o, atile apa Isaac chun ajah a, Nang koi nahi hingana, ahin tin, aman jong, Keima nachapa peng masapen Esau chu kahi, chula em, ati. Chutah chun Isaac jong ati akihot setsut jengin, Nangma hung masanga sa gakap a kahenga hin choi a, keiman kaneh jou soh kei phat a phatthei kana boh pa chu koi ba hi ahitam? Ama chu phatthei boh chang den ding ahitai, tin aseitai. Apa thusei hopi chu ajahdoh phat in Esau jong haka in akap in, ha lungnat in alungna in, apa jah a chun, Hepa, kei jong phatthei neiboh teitei bouvin ong, ati. Ahinlah aman, Nanaopa duha hung kilep a hung nangma phatthei chan ding akisandoh hitabep a chu, atipeh e. Chuin aman hiche jeh a hi amin Jacob kisah hitei inte ong, ajeh chu aman nivei jen hitipi hin eilhem lha in, ka upat eina lahpeh in, chule vetan, tun ka phatthei chan ding ana kilahdoh kit e, atin. Hichun, Kei dinga phattheina neina khendoh peh lou hitam, atile Isaac in adonbut in Esau jah a hitin ati, Vetan, keiman ama chu nangma chunga thunei dingin kasem tan, nasopite chengse jong ama lhacha dingin kapedoh tan. Chang ahin, juning ahin, ama kivahna dingin kakoipeh tai. Tua hijat nunga chu nangma ipi kabolpeh thei nalai ding ham, kachapa, atitai. Ahivangin Esau in apa jah a, Phattheina khat beh nanei nalai lou ham, hepa? Hiche chun keima phatthei neiboh teitei in ong, hepa, atin, peng jengin akap tai. Chuphat in apa Isaac in ahouvin ajah a, Vetan, leichang phalou lah lah a cheng ding nahitan, vandaitui in jong hin vat khah taponte. Nachem himhat a nahina, chule nanaopa kin bol a napan ding ahi. Ahin tin nahung kiondoh teng vangle, nangonga kona ama namkol chu napailhah ding ahitai, ati. Isaac chun Jacob Haran a asolmang. Hiche phat chun Esau in Jacob chu apan phatthei ana boh jal chun ahotan, Esau in alungthim sunga hitin agel tan, Kapa silnit a puldouna ding lah anikho khon ahung nai tultul tan, akichai tengle keiman kanaopa Jacob katha ding ahi, ati. Ahin achapa lenjo Esau thungaito ho chu Rebekah jah a akiseidoh khatain, hijeh chun amanun jong mi asolin, achapa neojo Jacob chu agakousah in ajah a, Ven, na upa Esau khun nang thana ding ngaiton ama le ama akilungmon tai. Hijeh chun tun kasei ngaiyin kachapa. Kipat inlang napu Laban kom Haran langa jammang tan, chujongle ama koma chun ni ijat hijongle ga umtan. Na upa lungdam kahsen, na upa alungdam mongmonga nangman nabolna chu asuhmil hel masangsen, keiman mi hinsol ingting, kholanga konin nahung holdohsah nange. Ipi dinga nani ni lhon tah a, nikhat tah a kalhasu lhon ding ham, atin ahi. Rebekah chun Isaac jah a, Keiman kahinkho hin Hit mite chanu ho kathei chim behseh jeng tai. Ijemtin Jacob in agamsung chanute, Hit chanute lah a konin hitobang numeinu khat hi hin kipuilut jeng tale, keima hinkhoa ipi soh ding hitam, agati. Bung 28. Hichun Isaac in Jacob akouvin, phatthei aboh in chule athulhah in ajah a, Nangman Canaan chanute lah a kona ji nakipui theilou ding ahi. Kipatdoh inlang, Padan Aram a nanupa Bethuel in achen, chukoma kona chun nanu sopi Laban chanu ho naji dingin gakipui tan. Pathen hatchungnung chun phatthei naboh henlang, nacha nanao thalhinsah hen, napunsah hen. Hitichun vaipi hon khat in hung umdoh teiyin. Abraham phatthei kibohna chun nang le nakijoppi nachilhahte nahinpeu henlang, hitichun Pathen in Abraham apehsa khopemna gamsung hi nalosah teitei hen, ati. Hitichun Isaac in Jacob chu asolmang tai. Ama jong Padan Aram langa Jacob le Esau hingnu Rebekah sopipa Aramea mi Bethuel chapa Laban henga ache tai. Esau in ji khat akipui be. Esau chun Isaac in Jacob phatthei aboh a, Padan Aram langa aji ding gakipui dinga asolmanga chule phatthei aboh petna agihsal a, Canaan mite chanu lah a kona numei ji ana kipui theilou hel ding ahi, tia aseipeh a chule Jacob in apa le anu thu angai a, Padan Aram langa ache chu amulhi tai. Esau chun apa Isaac in Canaan mite chanu ho adeipoi ti amudoh phatnin, Esau jong Ishmael henga achen, Abraham chapa Ishmael chanu Nebaioth sopinu Mahalath chu aji masate ni belap dingin agakipui ben ahi. Bethel a Jacob mang. Jacob chun Beersheba adalhan Haran lang ajon tai. Gamkim lai khat ahung geidoh hin nisan alhum den tan, hijeh chun aman jong hiche jan chun chukom muna chun ageh den tai. Agehna muna song khat chu alan lukham in aneiyin, chukom muna chun alungin ahi. Janin mang aneiyin, vetan, leiset a konin kalbi lei khat akido touvin, amongin van agaphapeh e. Chujongle vetan, akalbi lei a chun Pathen vantilte akaltou jing, akumsuh jing uve. Chule ven, achung vuma chun Pakai atouvin hitin ati, Keima Pakai napu Abraham Pathen, Isaac Pathen kahi. Nalupna gam chu keiman nang le nachilhahte kapeh nahiuve. Nachilhahte leiset leivui jat hung phantin, nilhum lang, niso lang, sah lang, lhang lang, nahinkho khung soh ding, nang le nachilhahte jeh a leiset a phung namkim phatthei kaboh ding ahiuve. Chule ven, nangma kaumpi jingin, nachena chana naching jing ingting, chujongle hiche gama hi kahin lepui lut kit ding nahi, ajeh chu hiche najah a kaseidoh hi kabolpeh masangsea kadalhah louhel ding nahi, ati. Jacob chu a-imut ahung khah lo phatnin, hiche muna hi la Pakai um mongmong ahin, ken la kana hihpeh in e, atin. Akicha lheh jengin aman jong, hiche munpi hi iti tijat kichat um hitam? Hiche lai hi Pathen in ahilouleh thildang imacha ahitapoi, chujongle hiche lai hi vangam kelkot phung ahibouve, ati. Jacob chu jingpi tah in athouvin, alukhap song chu alan, khomphun aphunin, achunga chun thaotwi asunkhumin ahi. Chule hiche lai mun chu amin Bethel asah tai. Amasa a vang chu hiche khopi hi amin Luz ana hin. Hichun Jacob in kigahna khat aneiyin hitin aseiye, Chutia Pathen in eiumpi jinga, hiche kachena lam dunglhunga jong eichen jinga, neh ding changlhah le sil ding ponsil eipeh a, kapa in lam lungmonga kahung kile kit thei a ahivangle, Pakai chu kei dingin ka Pathen hintin, chule hiche song khomphu a kaphudoh hi Pathen in hung hiding, chutengle nangman neipeh jouse hi hop soma hop khat nangma kapeh ding ahi, ati. Bung 29. Jacob in Rachel le Leah lona Laban na atoh. Jacob chu akalsong jom paipai in solam mite gam alhung tai. Chuin agah ven ahile, tolhanga chun twikhuh khat amun, vetan akoma chun kelngoi hon loi thum akol uve. Ijeh inem itile hiche twikhuh a kona chu kelngoi ten twi adon jiu ahi. Twikhuh kamsen song chu lenpi ahin, kelngoi te hikoma chu ahung kikhop kim tengule, kelngoi ching hon twikhuh kamsen song chu atahdoh jiuva, kelngoi te twi achipsah jiu, chule song chu akikoina ngai ngai a twikhuh kama chu atahlut kit jiu ahi. Jacob in amaho jah a chun, Kasopite, hoilam kon nahiuvam, atile, amahon jong, Keiho Haran khoa kon kahiuve, tin aseipeh uvin ahi. Aman ajah uva, Nahor chapa Laban chu nahet khah hih uvam, atile, amahon jong, Kahe nave, atiuve. Chuin aman ajah uva, Ama chu damdam hinam, tia adoh le, amahon, Damdam na chu, vetang, achanu Rachel in jong kelngoi ahin hoina khu, atipeh uve. Hichun aman jong, Vete, ni sangtah hinalai a, gancha hoi khom phat bon hilou lai, kelngoi ho chu twi chipsah uvin lang cheuvin, gavah phauvin, atile, amahon, Kelngoi jouse ahung kikhop kim masangin bolthei pouvinge. Twikhuh kamsen song khu akitahdoh tengle bou, kelngoi te hi twi kachipsah dingu ahibouve, atiuvin ahi. Jacob amaho toh ana kihoulim nalaiyin ahile, Rachel chu apa kelngoi te toh ahung kijot lut tai. Ajeh chu ama jong kelngoi ching mama ahiye. Jacob chun anu sopipa Laban chanu Rachel le anu sopipa Laban kelngoi te chu amu phatnin anailut in, twikhuh kamsen song chu atangdoh in, anu sopipa kelngoi hon te chu twi achipsah tai. Chujongle Jacob in Rachel chu achom in, o thong jejun akap e. Jacob chun Rachel jah a, ama Rachel pa tupa ahi a, Rebekah chapa ahi chu aseipeh in ahile, Rachel jong alhai jel in apa jah a agaseipeh tan ahi. Laban chu asopinu chapa Jacob thupoh ajahdoh phatnin alamdot dingin alhai jel in, apumpin akoi in achop jengin, chuin a in lama ahin pui tai. Jacob in jong thusim jouse chu abonchan Laban aseipeh soh keiye. Laban in ama jah a, Nang hilah kagu kachang, kaphe kavou mongmong nahibouvin, atin. Jacob jong Laban toh lhakhat jen achengkhom tai. Hijeh chun Laban in Jacob jah a, Katupa nahi jeh a chu iti nangin keina namoh tohtoh jeng thei ding ham? Natohman ipi hiding ham neiseipeh temin, tin adong tai. Laban chun chanu ni aneiyin, alenjonu chu amin Leah ahin, aneojonu min chu Rachel ahi. Leah chu amit leo thimin, Rachel vang chu amel hoi lheh jengin, vet nom nom aum jenge. Jacob in Rachel chu adeicha in, hijeh chun aman jong, Nachanu neojonu Rachel kilona in kum 7 sungin keima nalhachan pangin kate, ati. Hichun Laban in, Hichenu hi midang khat kapeh sanga nangma kapeh ding chu thilpha jo bah ahibouve. Kakoma cheng tan, atin ahi. Hijeh chun Jacob in kum 7 sungin Rachel chu akithalo in, amanu adeichat behseh jeh chun kum chujatpi chu ni chomcha abahsah in ahi. Chujouvin Jacob chun Laban jah a, Kaji ding nu neipedoh jeng tan, kanikho jat jong alhinga ahitan, kei jong ahenga lut tange, atin athum tai. Chuphatnin Laban in jong akhomuna mi jouse akou khomin golvah abol tan ahi. Ahin jan ahi phatnin aman jong achanu Leah joh chu apuiyin Jacob henga agathah tai. Chule Jacob in jong amanu chu aluppi tan ahi. Laban in asohnu Zilpah jong chu achanu Leah dia soh a pang dingin apeh tai. Jingkah khovah phatnin vetan Leah joh ana hi in, hijeh chun Jacob in Laban jah a chun, Ipi dinga, ipi itia hitobang pia hi neibol hitam? Keiman Rachel lona a nangma na katoh hilou ham? Ipi dinga hitia hi neijou lhep hitam, tin asei tai. Chuin Laban chun, Aunu sanga anaonu lhahdoh masat chu keiho kho chonna ngai hilou ahi. Hiche hapta khat lhing hin kichenpi poupouvin, khatnu jong khu kum 7 ma kana natoh kit man dingin nape nange, atipeh e. Jacob in hitichun abolin, amanu chu hapta khat lhingin akichenpi in, hiche jou chun Laban in jong achanu Rachel chu amapa ji dingin apetai. Laban chun asohnu Bilhah jong chu achanu Rachel soh a pang dingin apeh tai. Jacob chun Rachel jong agaluppi in, chujongle Leah sang chun Rachel adeijo in, kum 7 sung ma Laban na atong kit in ahi. Jacob chate. Pakaiyin Leah kihotbol chu amudoh phatnin, cha neithei dingin anaobu ahonpeh in, Rachel vang chu cha neilouvin aching tai. Hitichun Leah in nao avop in chapa khat ahingin amin Reuben asah e. Ijeh inem itile amanun Pakaiyin kagimna eimupeh in, chujongle tua hi kajipan eilungset teitei ding ahitai, ati. Leah chun nao avop kit in chapa khat ahing kit tai. Chule keima eikihotbol hi Pakaiyin ajahdoh phat a, chapa hiche jong hi eipeh kit ahi e, atin. Hijeh chun amin Simeon asah e. Leah chun anao avop kit leuvin chapa khat ahin kit phat in amanun jong, tun vang kajipan eikiti khatpi teitei inte, chapa thum jen kahin peh tai, atin. Hiche jeh chun amin Levi asah in ahi. Chujouvin jong nao avop kit in chapa khat ahingin, tu chunga vang Pakai kathangvahna ding ahi, atin. Hijeh chun amin Judah asah e. Chujouvin vang cha abang tan ahi. Rachel chun Jacob cha ahin peh louhel akimudoh phat in aunu athangsetpi in, hijeh chun Jacob henga, kei jong cha le nao neihin pen, achuti loule thidoh jeng inge kate, atin ahile, Rachel chunga chun Jacob alunghang jah jengin, Pathen khel a panga nachichaina dinga nanaobu khahtan chu keima kahi beh ham, ati. Chuphat in aman jong, vetemin kasohnu Bilhah aumnai, amanu khu galuppi tan, chutile kaphei chunga kapom ding cha eihin pe intin, chutia chu kei jengin jong amanu jal a hi cha le nao kanei thei ding ahi, ati. Hitichun Rachel in Jacob chu asohnu Bilhah jia anei dingin apedoh in, Jacob in amanu chu agaluppi in ahile, Bilhah chun nao ahin vop in chapa khat ahin peh tai. Hichun Rachel in, Pathen in kachunga thu eitanpeh in, chule kataona asangin chapa khat eipe tai, atin, hijeh chun amin Dan asah e. Rachel sohnu Bilhah chun nao avop kit in Jacob chu achapa ni lhinna ahin peh kit tan ahi. Hichun Rachel in, keiman Pathen kibotna jousen ka unu toh kakibon in, keiman kajou tai, atin. Hijeh chun hichepa min chu Naphtali asah tai. Aman cha aban akihetdoh phat in, Leah chun asohnu Zilpah apuiyin Jacob in jia anei dingin agape tai. Hijeh chun Leah sohnu Zilpah in jong Jacob chu chapa khat ahin peh in ahi. Leah chun, hamphat aum bouve, atin, hichepa chu amin Gad asah in ahi. Leah sohnu Zilpah chun Jacob dingin chapa ni alhinna ahing kit in ahile, Leah chun, anunnom kahi e, numei jousen anunnom nu eiti cheh dingu ahitai, atin, hichepa min chu Asher asah in ahi. Suhlou chang at laiyin Reuben chu vai akonin ahile, lou laiya chun joldei ai phabep agamudoh in, abonchan anu Leah ahin pohpeh in ahi. Hichun Rachel in Leah jah a, lungset tah in nachapa joldei ai poh chu themkhat beh neipe teitei in, tin athum tai. Ahinlah Leah chun Rachel jah a, kajipa neilahpeh jong chu thil neocha nabol a, kachapa joldei ai ho san jong lahpeh ding neiti ham, atile, Rachel in, chuti ahile nachapa joldei ai man dingin aman tujan nangma naluppi thei nante, atin. Jacob chu nilhah lou vai kon ahung lhun phat in, Leah chu alamdot dingin agapotdoh in, chule, kahenga nahung lut teitei ding ahi, ajeh chu kachapa joldei ai a kachohna ahitai, anati. Hijeh chun amapan jong hiche jan chun Leah alup khompin ahi. Pathen in Leah taona asanpeh jeh in, Leah chun nao ahin vop in, Jacob dingin chapa nga lhinna ahin peh tai. Hichun Leah in, kasohnu chu kajipa kapehdoh jeh in Pathen in kachohdoh man eipe tai, atin, hichepa min chu Issachar asah in ahi. Chujouvin jong Leah chun nao avop kit in Jacob dingin chapa gup lhinna ahing kit tai. Hichun Leah in, Pathen in keima numei thil ken, ken phatah eikenpeh e, kajipan jong eijabol lheh tante, ajeh chu chapa gup kahin peh ahitai, atin. Hichepa min chu Zebulun asah e. Hiche nung chun chanu khat ahingin amin Dinah asah in ahi. Chujou chun Pathen in Rachel gelkhohna ahin neiyin, ataona asangin chule anaobu ahonpeh tai. Hijeh chun Rachel in jong nao avop in chapa ahin hin phat in Pathen in kajachatna asubei tai, atin, hijeh chun hichepa chu amin Joseph asah in hitin asei e, Pakaiyin chapa khat jong eihinsah kit teitei hen o, ati. Jacob in Laban henga atong adel. Rachel in Joseph ahin phat chun Jacob in jong Laban jah a, neisol tan, kakho langa che tange, kakilodohsa kajite ahin, kachate ahiuvin, neipedoh inlang, neichesah tan, ajeh chu itobanga nangma na katohpeh nahim, nangman nakihet nai, atile. Hiche chun Laban in ajah a, namitmu a kalunglhaisah thei khat ding ahile, nangma jeh a hilah Pakaiyin keima phatthei eiboh ahi, tin keiman phunin kagah sandoh tan. Hijeh chun natoh man ding jong seiyin keiman kapeh ding nahi, ati. Chuphat in Jacob in ajah a, itobanga nangma na katoh a, nagancha itobanga hung phadoh ham, nangin nahet chom e. Ijeh inem itile kahung lhun masang chun themcha bouna naneiyin, hiche chu thalhingset in ahung pungjal tai. Chujongle kakalsena chana Pakaiyin nangma phatthei naboh jinge. Ahile tukal beh a keima insung ding jong kakitoh le iti ham, ati. Ahile ipi ba kapeh ding nahim, tia adoh le Jacob in jong imacha neipeh louhel ding ahi. Hitichun hiche chu bol kit leng, nakelngoite kavah kit a, kachinpeh kit ding ahin. Tun keiman nakelngoi hon gakhol soh kei inge kating. Alah uva kon chun kelngoi apol thim le ha pol pol a pol ahin, kelngoi lah a kona kelngoi vom jouse ahin, chule kelcha ho lah a jong ha pol pol a pol hihen lang apol thim hijongle galhengdoh ingting, hiche ho chu katoh man ding hitauvinte. Jingteng keima tohman sutoh dinga nahung tengle kathilbol dihna chun kei khelin achamin nadonbut tante. Kelchate lah a chu apol thim lou hihen, ha pol pol a pol lou hijongle akimudoh kha a, kelngoi lah a jong avom lou khat tou aum kha ahile, kaguh a kisim jeng thei ding ahi, ati. Hichun Laban in apha lheh jenge, nasei bangbang hijeng hen, atipeh e. Ahinlah Laban in hiche nikho chun kelcha akang pol thim le ha pol pol a pol chengse toh kelpi apol thim ho le ha pol pol a pol jouse ahin, atichung themkhat kang pol tapou le kelngoi vom jouse chu atol in, hiche ho chu achapate achinsah in, Jacob toh akah u chu ni thum jen lampia kigamlat in asolmang tai. Chule Jacob chun Laban kelngoi amoh chengse chu achingin ahi. Hichun Jacob in jong hengthing twithah le jonmut twithah chule theiba twithah satkhom in asunga alai kanglai ho chu akhoh lhalha in, thing twithah ho akanglai jouse chu akhohdoh soh kei in, chuin aman ahoh akho kang soh thing twi chu kelngoi honte masang vakom lai twi lonna, kelngoite twi chip dinga ahung jinauva chun agolin ahi. Twi chip dinga ahung ji tenguleh kijangmat ji ahi jeh u chun, kelngoi ho chu thing twithah ho kom laitah chun akijangmat jiuvin ahile, kelngoite chun akang pol jong, apol thim jong chule ha pol pol a pol ho jong ahin hingdoh tauve. Jacob in kelngoite chu ahoi khen in, Laban kelngoi hon lah a akang pol ho le avom ho chu ahoi khom in, ama chan ding chengse chu abung in akhendoh in, Laban a lah a chun ahoi lut tapoi. Chujongle kelngoi lah a asapha ho chun ajangmat tenguleh thingtwi ho amu uva akijangmat thei ding uvin, Jacob in jong thingtwi ho amasang uva twi lonna kom lai lai a chun agajampeh jin ahi. Asapha lou ho vang chu ahi tengle agajam le khoh poi. Hijeh chun Laban a chu asapha lou jeng ahin, Jacob a vang chu asapha jeng ahiuve. Hitichun Jacob chu akhangtou tultul jengin, kelngoi lah a tam a tam anei tan, soh numei ahin, soh pasal ahin, tamtah aneiyin, sangongsao le sangan jong tampi aneidoh tai.